Church and change twmei ha. Phuamling khatni kalaihmei, mi kanei hei, asei aniu tuang phuamling khou gayna nai guang dat khang kage nai the. Church nai the, kummei ki change makmei tuang area, phuamling kailuang hei taw na ge. Church tu nai bam the, establish swlou the ki, mi tuang church nai khou rui, mi tuang area kalai pa ngam mak bammei kum twna, aniu tuang kailuang kalai pa ngam mak bammei kum twna, church nai the ki aniu tuang kaikhunc kalai pa ngam mak bammei kum twna, church nai the ki aniu tuang panty kalai pa ngam mak bammei kum twna, Ravguangc tuang latkaeng hei zaucminna zauc keymei kang khou, Jerusalem tuang phuamling hei lingthau rap twmei kang khou, church nai rap twmei kang khou, Jerusalem khou tei change daihmei, transformation daihmei guang kan e na. Sei hei aniu ruina church nai bam tiki mi tuang transformation hei how pa ngam mak bammei. Mi kanei hei phuamling tuang impact hei, transformation hei aniu tuang kandih khou taw kadai swna RVCC khou kage nai e twmei khou tei aniu zauc guang the. Kana mi tuang quotation ha, mi tuang sermon prepare swna bammei ganv khou, ganv khat pu tuang write up khou ruina ai laa pat tuang e. Mi tuang quotation ni alungning khou mpeyna kha laatowmei tuang nai. If the church wants to influence the world, it must maintain its own distinctiveness in thought and in deed. You will never influence the world by trying to be like it. Mbaanv tei hei tii kalai khou tei thu, mbaanv tuang lulung khou tei gut tana, mi tuang mbaanv tei kalai pakna. Mbaanv tuang system hei tii kalai khou tei thu, mi tuang mbaanv tuang system khou tei church hei pagut tana, mi tuang mbaanv tuang system tei kalai ni tu ram mak ge. Kummei ki mi tuang kandih tei hei kalaimei layna aniu ram gay khou tei zeilou nuh khang, tagu khou tei thu, aniu rui sei hei lungcna bammei tuang kandih khou phuamling tuang katat datmei, lang pat patmei, bai tap tapmei tuang lungning le taanv tei aniu guay maintain sw kage nai. Sei aniu tuang church khou, aniu tuang ministry khou hei ramh kaguayna mixed up taw hei sw guang the. Nei kanungc Sunday tei ai meic guayna khou salou kan e, the purpose of the church hei tabui cho twmei kang khou, latrik hei heimei tisa pat khang twmei hei aniu tuang purpose ram e church tuang. Church tuang purpose thu bumaengh khwan guang khang, maan kanimei bumaengh ta gulou khang, maansei kaguay ta tingkauh duang kulou khang, meic kuam khou rui ranv palou khang twmei church tuang purpose de. Meic saengmei daihmei, meic gaymei tisa palou khang thu school tuang purpose de. Kazat kazat tuang social justice tuang luan khou taanc patnimei khou hei church ni address sw punimei ha. Kummei ki katuang main purpose thu mi tei CSO tuang de, mi tei human right tuang de. Thuk liangmei, taw aniu khou gay mak liangmei, aniu khou si liangmei kha thu, aniu khou disinpou nunc swna bammei, ramhmei tei sei hei saengmei daihmei swna bammei kaguay ruina sermon tii kahow the. Ravguangc tuang gaychamv hei dinc kahow the. Kumlana pastor le oja daihmei guay, missionary, evangelist guay ruina kandih tuang luan hei taw ra gay taw the. Politics tuang luan guang pi ganv khou, politician guay ruina Ravguangc ram gay, Khrista khou ngangloumei ti nuh mak ding e, Jisu khou ngangloumei ti nuh mak ding e twmei khou tei nganglou lana, thau ding lana, meic ma khou huayneylou khang, kalumlou khang, aniu tuang kandih kalai khang Bible khou ruina quote sw lana ra na. Tiki aniu tuang church khou bam bammei nunc ruina mi tuang pary hei rarauna, aniu hei kandih luan khou aniu tuang sermon nunc, aniu tuang pary nunc ta tuang ta khei tuang. Ravguangc ruina mi hei aniu khou phuamling khou tiiloumei tuang thouc khou tei aniu sei hei kalung pat bammei hei Poubauhmei Ravguangc rui khaumei ram mak ge. Taw sa bammei thu, aniu khou meic daihmei nunc kaguay rui, disinpou nunc ruina Bible dam khou sa nuhmei tu tuang rammei sa bammei ha. Aniu rui sa bam nimei lat tei aniu rui sa mana, meic baihmei ruina sa kahowmei ha. Mei hei church swna aniu khou kabangc kaimei tuang, thei han kaimei tuang, bumaengh khou thei kaimei tuang sign e tw pla re. Kummei ki sei ha, mi tuang sermon ta kamei Sunday tuang sermon tei kinglouna, hui kummei tei tu taw pat bammei kaguay hei address sw langna tha. Taw pat bammei tuang issue kaguay khou aniu rambaihmei change phungc guanglou nuh khang, society ta transform sw nuh khang, aniu guay hei latrik lam khou ra dat mak nuh, ra dat lang nina tha, ramei tei tabui lam khou sa dat lang nina tha twmei hei question na sa nai bam khwan e ta ning e. Mi khou tei prepare swna sei hei ai guang e. Kana khou ha point kaneina seilou thuan hei tiilou ni tuang e. Ephesi 4 tuang 22 khou rui 24 nganv tei aniu zauc khou, guatmei tuang kahawmei rui sw kasiloumei nangniw tuang meic raanv tuang lulungc tei luak ganv o, nangniw lungc khatni lungning tei tikalai patna, Ravguangc ta luina kasiamhloumei, kalingmei khou rui ravchaptatmei khatni nthanmei panty lungc ndauh patmei meic than tei pheybaanv piu kumcna piu o twna Ravguangc tuang latkaeng hylou e. Reymei Korinth 6 tuang 9 khou rui 11 khou, ravchaptat makmei nunc Ravguangc guangcdic laatow ni tu hamh e twmei nangniw thay makna cho? Nangniw rana nangniw ta guat riu, lungcma lungc makmei nunc, ravmaengc kalummei nunc, nowsou ganv sutmei nunc, gaanvmei chamv ntha bulamei taanv taanmei nunc, kaihowmei nunc, agamhmei nunc, zauh mbamei nunc, latsi latrou samei nunc, aswtumei nunc, mi kumhmei nunc ganv khatna sini Ravguangc guangcdic laa ni tu hamh e. Nangniw gaanvsaekc ni hei tei kumna lungc bam khwan e, tiki Poubauhmei Jisu Khrista paan rui khatni aniu Ravguangc tuang Bumaengc paan rui nangniw ta lou nthanlou the, Ravguangc khang rey patlou the, khatni ravchaptatmei tiswlou the. Mi tuang Bible bam kanei hei meic guayna khou paloumei le kazauhna, aniu meic guayna khou lou nimei puat akhatna hei tabui cho tu thei reyliangmei khou, the church as an agent of behavioral change. Phuamling naimei twn tei, phuamlingmei na khat khat swmei kaguay tuang lamchat akhatni lungning hei kalaimei ti nai ni de. Sei thuk liangmei thu church tu nai the ki, church members nunc, church leaders nunc, phuamling khou bam bammei kaguay tuang lifestyle khatni character hei church khou bam makmei nunc le samhmei ha, aniu tuang suaidai liangmei tha. Jerusalem church khou mi ti ram a thu, Jerusalem church khou tu church ti establish swlou rap, Pentecost nung church ti nai rap twmei kang khou hei, maansei 3000 khou rui 5000 mitmei mei na gay ku kamei tabui cho tu ti thu, ravkai khou guang kanmei, duilup kamei, puanthan kamei, Jisu ta lwmlou kamei nunc tuang lungning le, kaniw tuang latsa le, kaniw tuang kheiliak lulungc kaguay ti bai tap tap tipui zaeng khou rui na, mei nunc kaguay ti hei Jisu theilaymei nunc the twna, Christian twna phuak tuang de na. Christianmei guay rui guang riu lana aniu tuang phuam zanc hei Christian twna phuak rou khou twna samei phaan khang, mei nunc Jisu Khrista ta kalum bammei nunc hei Christianmei nunc the twna, meic baihmei phuamling paeng thang bammei guay rui phuaklou tuang e na. Tau daic liangmei tuang problem, aniu tuang phuamling tu daic liangmei problem hei, ravkai khou zanc nai the, duilup the, Jisu Khrista ta lwmlou the twna aniu guaymei guayna hu khou sakhi ti the, mania tak tu tei aniu tu the, aniu worship sw bam the, aniu rui sa bammei, taanc bammei, hy bammei kaguay hei Christian zanc khou taanna sana hy bam the ki, aniu tuang lamchat le aniu tuang kheiliak ti thu, Christian lui mak tuang, Jisu lui mak tuang, mi hei aniu khou daic liangmei sw. Church twmei hei lamchat ti kalai ngammei tuang, kheiliak ti kalai ngammei tuang, meic ganv khat tuang panty sw kalai ngammei tuang phuamling ti sw nina the. Tui zaeng rui tau hei church twmei hei phuam maansei ti kalai ngammei tuang, lamchat ti kalai ngammei tuang lulungc khou ti gutmei phaan khang tabui sw twna church tau agay bam tuang. Tabui sw twna division nai bam tuang. Church khat khou, A church khou preaching guang bi ganv khou, B church ruina aniu khou guang mak ge twna tui zaeng nungai mak bam tuang. Aniu pang khou kalaimei twmei hei, kalung thangna kalaimei ti sei aniu khou pat mak tuang. Kumtui zaeng khou Ravguangc tuang latkaeng ta khou hei mpeyna serious sw e. Mi kiu thu tabui cho tu thei, ravchaptat makmei nunc Ravguangc guangcdic laatow ni tu hamh e twmei nangniw thay makna cho, Korinthmei tuang church khou sa tuang. Jisu Khrista ta laalou the twna sa bam tiki, nang tuang lamchat kalai pat mak bammei thu, nang tuang taanv Jisu Khrista ta laalou mak bi ganv khou taanc bammei tuang taanv guay ti ganv kei ngam mak bam thu kumna twmei tuang latthan tei guang tuang e. Kumtui zaeng rui Paul ruina, nangniw gaanvsaekc ni hei tei kumcna lungc bam khwan e tiki Poubauhmei Jisu Khrista paan rui khatni aniu Ravguangc tuang Bumaengc paan rui nangniw ta lou nthanlou the. Aniu Poubauhmei Jisu ta laaloumei paan khou rui aniu tuang gay makmei tuang lulungc khou lungcloumei guay ti sw than palou tuang de. Mi tuang taanv khou ti kaluaina luplou dat rio twna aniu ti hei Bible ruina command sw e. Kalam thu tabui bo tu thei ravchaptat makmei tuang kheiliak panty khou lungcloumei kaguay tei Ravguangc bam gut khang mpeyna kung e. Just imagine, kakhan zauc. Timei pum ravkai ku lana, meic kuam gut nimei chiumei tuang da. Timei pum Bible pa lana, Ravguangc tuang syang phungc nimei. Timei pum tithe and offering hei Sunday pum tii lana, Poubauhmei Ravguangc tuang dandi phang nimei. Aniu tuang panty khou nai bammei, lungc bammei kandih khou hei Christian tuang zanc phuak phungc lana, Poubauhmei Ravguangc ruina khamhpui nungc kiu latzan sw nimei tuang panty lulungc khou lungc bammei tei the adih kamv kha sansi cho twmei sei aniu khan ke nai tuang. Aniu khou tuang dungcna bammei aniu meic guayna, aniu mi tuang kandih khou lungc bammei kaguayna hei Ravguangc latzan bam paeng khou guang ding pan de. Meic nungc kiu Ravguangc ruina reyliangmei swna, aniu ta latzan swmei ganv khou base sw kanimei hei kakhou latrik khat nai tu e. Mi tuang latrik zanc kiu Book of Life, ringhmei latrik twna kaw e tu e. Mi tuang latrik khou phaek patpui nungc kiu, nang zanc kazauh mak ge tui tha, azanc kazauh mak ge tui ti tha, ai ruina taanna bammei tingkum 18 lungclou lana, 17 lungclou lana, 40 lungclou lana, taanna bammei tuang taanv gaymei kaguay ti sa de. Mi tuang latrik khou tei azanc kazauhmei tei thu tho. How sad it will be ni. Sei khan zauc. Centre Church khou aniu ravkai guang ku, guang ku, guang kuna, Ravguangc rui khou nang zanc kazauhmei cho tu ti thu adih kamv kha sansimei sw puni. Nang zanc khou ai healing sw tuang ram mana. Nang zanc khou nawmei ta tigay tuang ram mana. Nang zanc khou mi tuang charin charinmei taanv dai taanv tuang ram mana twna samei ganv khou, ringhmei latrik khou kazanc nai ta mak ram ma tho. Poubauhmei Ravguangc rui ai nang ta thay mak ge twna kathau patpui ganv di guang puni twna sei hei aniu mi hei chiuna laa nuhmei puat ram ma tuang. Church naimei twn ta kalaimei nai de. Each and every individual tuang character kalai kan de. Mi kumhmei tuang phuamling tei sei hei, aniu tuang phuamling kaguay hei sw dat khang kage nai. Kaneimei khou, sei aniu kakhat minna, kakhatlou khang kage naimei. Aniu rana ai hei Jisu Khrista ta laaloumei khou ruina progress swna tagut bam dai twna khatlou khang kage naimei. Am I growing as a Christian? Christian khat swna Jisu ta lwmlou reymei tei le, taw tingkum 5, 6, 7, 8, 10 Christian sw guangmei khou ai daic thau bam dai. Am I increasing in love and knowledge of God? Ravguangc ta zianmei khou, akhatni ningting khou, bumaengh tuang ningting khou bu how bam dai. Am I able to teach others by now? Ai hei spoon feeding Christian di sw bam twni meic ganv khat khang ni, ai titu ngammei Christian di sw ta. Is my life fruitful? Kathai thaymei Christian tuang panty sw bam dai. Will God be proud of me? Poubauhmei Ravguangc ruina Job ta sou patmei ganv khou, Satan hu khou, Have you considered my servant Job? Job ta nang zazauc tha, twna Satan hu khou, Poubauhmei Ravguangc ruina Job ta tup chuak palana dinclou e. Can I recommend myself to other people as a good Christian? Paul thu, Imitate me as I imitate Christ. Jisu lwnluina ai tat kumna, alwnlui o na Paul hei sa ngam e. Aniu mi hei sa ngam khang kage nai. Aniu tuang teaching khou, biblical ram makmei tuang teaching kadada guangmei ha, ai kum swlou kan e, mei tei nangniw lui mak nuh e, kumna ta nina de, ai ni kum ta nunc de na sa e, tu aniu thu aniu khanmei ha, aniu tuang lungning khou, meipu ti dai riu sw the, kalam thu kamei ai twmei sa the, kamei sw kumna sw o twna kamei sa the, aniu thu kum khan tuang. Tiki Ravguangc tuang latkaeng khou Paul ruina, Imitate me as I imitate Christ. Ai ruina Khrista thei lailuaina tatna bampui zaeng khou athei nangniw ni lailuai o tw tuang. Sei aniu tuang thu, mei sa pat ri thei dai riu sw lan the twna, ai athei lailuai o twna sa nuhmei twna, niamh keipui tuang thiak swna aniu thu khaeng bam tuang tiki Christian sw bammei aniu meic guayna, athei lailuai o de twna sa ngammei tuang panty khou tei sei aniu gut khang kage naina. Kathumhmei khou, Am I ready for rapture? Sei kalang kiu Jisu Khrista aniu ta laa khang guang dat pi ganv khou, aniu tat puni dai. Aniu sei mi kakhan kai khang kage nai. Number 1 hei tuang point tei the. Kaneimei khou, Latdiutatmei 2 tuang 47 tei aniu zauc cham zauc khou, Ravguangc ta thuanna lungc bam khwan e. Jerusalem church naimei tang e. Khatni meic guay rui kaniw ta kasian kahaw bam khwan e. Kumna Poubauhmei rui kaniw pang khou kanloumei lamei nunc ta timei pum haplou bam khwan e. Mi tuang Bible bam khou, meic guay rui kaniw ta kasian kahaw bam khwan e twna samei hei church ta sa tw ra. Lunghlaic tang kamei maansei 3000 duilup kamei nunc ta sa tw ramei, meic guayna tw bammei. Mi tuang 3000 paeng thangc bam bammei guay tei ruina, chingthumh rui kasiamh thaumei tuang phuamling tei hei zauc lana kahawna bammei ta tuang, as mi tuang fellowship ti gay ding e, mi tuang church ti gay ding e, mi tuang gathering ti gay ding e twna kaniw rui na kahaw kasianna bam bam khwan e tu ne. Mi tuang church tuang impact rei sei hei Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei nunc maansei sing hap ku kit kit kena bu ku e twna sa e. Latdiutatmei 5 tuang 13 le 14 khou, meic baihmei thu kaniw pang khou guang kazauh bauh mak khwan e. Meic nunc rui kaniw ta sa kauh bam khwan e. Poubauhmei khou lwmloumei ntumei khatni gaanvmei meic mpeyna kaniw pang khou guang haplou hei hei bam khwan e. Meic nunc rui kaniw ta sa kauh bam khwan e. Jerusalem church khou sw bammei tuang thiak ta, church khou bam makmei, Jisu Khrista ta lwmlou makmei, Christian ram makmei kaguay rui na mi tuang church ram gay, mi tuang church tuang fellowship tuang ram gay, mi tuang gathering ram gay, kaniw tuang kheiliak ram gay, kaniw tuang kariumei ram gay, kaniw tuang nzianmei ram gay twna zaucna kahaw kasianna bam bam khwan e. The church as an agent for transformation in the society. Maansei tuang panty tii kalaihmei, lamchat tii kalaihmei na ram mana, aniu tuang society ta tii kalaih ngammei tuang phuamling ti sw nina re. Sei aniu khou khan zauc khou English aniu sa bam the, Bible pa bam the, larik hei khang science cham bam the, tabui sw bam the. Kumna aniu khou mi tuang changes si guang kha tuang, school khou rui guang tuang e na. School khou rui guang tuang the, oja nunc rui chamlou tuang guang tuang the. Kummei ki mi tuang school guang kamei hei, aniu tuang kandih khou school guang kamei kumna guang tuang. Tabui sw tana aniu sei hei westernize sw hakna lungc bammei kum tana, sei mi kummei tuang phuamling dai kasiamhlou sei guang lungc ngam bammei kum tana, mi kaguay zauminna zauc gay di ke, mei hei school rui ramh bam khwan e, mi hei church rui bam khwan e. Christian tuang evangelist missionary khat swna William Pettigrew rui na Manipur khou guang rap twmei kang khou Anglican Church rui na kata sponsor swlouna guang rap twmei kang khou Baptist Mission Society rui kata sponsor swlouna guang rap twmei kang khou Manipur khou kamei rui kaina balou rap twmei kang khou hei kakhou Ravguangc Jisu Khrista ta lwmloumeipu sw le pi zaeng khou rui mi tuang society ta tii kalaih khang e tabui tuang kage nai bo, Ravguangc latkaeng thay khang kage nai e, kaniw tuang lungmei lulungc tii kalaih khang kage nai kum khou thu, larik tii cham mak nuhmei tu school establish. Ukhrul gu lana khou hei meicpi dang lana, khum khang khiamna, sangna ri sw lana bam bammei ganv khou hei school establish swlou lana lung tiilailou the. Ram tow bam hei kun 2026 tuang December khou centenary ngai pun. Mi tuang centenary ngai nimei tuang ngai guangmei khou history kathay guangmei kang khou, Duisaluang twna sa bammei, Kourakmei twna aniu rui kawna bammei pastor rui na zaeng khat akhou sa pu e. Pastor, Duisaluang twna kaw bammei tuang nam Christian sw patmei ha, aram tow bammei nunc rui e twna. Dai rui khatmei aram tow bammei mi tuang ganv khou kiu 1900 thang independent phang makmei hu thang rui na taguang bammei tuang phuamling kiu, akumhmei thiak swna Duisaluang khou kaina Ravguangc tuang gaychamv dinc nina, mei ti ui thuak pulei twna ai kakhan tuang e ki, kumna rui samei kum sa bo tu the. Aniu Duisaluangmei maansei ganv nai, Kourakmei ganv nai hei tow bam khou English school launa khat naina mei khou tei larik cham khang ngakna bam pi ganv khou, mi tuang larik chamna bammei khou Ravguangc tuang gaychamv tei tow bammei nac nunc rui na dinclouna, aram tow bammei nac nunc rui dincloumei paan khou tei rui Jisu Khrista ta kanei lwmlouna karamh thangc kei dat pi ganv khou Ravguangc tuang gaychamv dinc lana kanei paan khou rui aniu Christian sw tuang e. Kabangbi thu kanei ri e ki thu, kanei ta lung tiilaihloumei thu aram tow bam khou rui e. Ai kum kathay kathay kei tiki, Ravguangc tuang cham gaymei mi tuang zaat khou dincloumei tei aram tow bammei rui reymei sw bam cho ta arana ai kum kakhatna bam tuang. Kaling ni kaling ram ni thu thaymei ke karamhmei pastor rui saloumei ta, aniu history taw kathayna bam. Tabui thangc rui guang tuang tiki, school khou rui na kamei Jisu Khrista ta laalou tuang. Tiki mi tuang school hei kum khou rui guang tuang tu ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei maansei khat khou rui na mi tuang puat hei pat tuang. Sei hei aniu tuang phuamling ha, society ta tii kalai ngammei tuang phuamling akhat sw khang kage nai e. Kazat kazat patna bammei guay ta address sw ngammei tuang phuamling tisw khang kage nai e. Phuamling naimei twn tei ravchaptatmei tuang area sw khang kage nai ke thu, sei thu aniu phuamling naimei twn tei latgaymei bam sw the. Jerusalem church thu Jerusalemmei tuang phuamling kasiamh thau rap pui ganv khou, church khou bam makmei kaguay rui na, Jerusalemmei tuang phuamling khou bam bammei nunc tuang thirek guay ti kalai tut tu lana kaniw lungc khou khou kha lana, siandui tii pat lana nap zat lana bam rap pui ganv khou gay ding e twna kaniw thu zaucna bam khwan e tiki sei hei, aniu tuang Christianmei tuang kailuangc nunc, church khat khat nai bammei tuang kailuangc kaguay hei, sei hei, court khou kai lana latgi khiam, tamei pual lana tamei kap khiam, dap khiamna bam bam tuang, church tu nai bam tuang, society tu tii kalai ngam mak tuang. Sei hei phuamling naimei twn tei society kalai khang kage nai. Mi kumhmei tuang society tii kalai ngammei tuang phuamling tisw khang, sei hei mi tuang phuamling lulungc tei sei aniu zauc tang ke nai. Sei aniu mi tuang area hei Ramgailung twrui na pat zaucmei ganv church azuh nai bo sing khou pat, MBC phauna pat rap pui ganv khou, Namdulong, Tangkhul Avenue, Fairyland patmei ganv khou church sin mathang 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 pat, church nai bammei area kaguay tei ravchaptatmei tuang area sw bam dai. Aniu pang khou zianmei bu thau bam dai. Phuamling naimei twn tei meic nunc guay rui guang lana aniu ta kahaw kasena zauc bam dai. Mi phaan tei taw hei phuamling paeng dang bammei nunc rui na phuamling khou agay bammei ti hei latzan sw khou the. Church member amakmei rui na, church member nunc agay bammei ta taw hei latzan sw pi zuk swna lung bam e. Aniu tuang society kalaimei phaan khang, aniu rui na society khang gaymei taanv taanc bammei phaan khang aniu khang taw kadat khou rui na, sei aniu khou lungc pat reymei ganv thau nunc rui na, mi tuang kandih khou charynmei taanv dai talou e. Kaniw tuang contribution khou sei aniu lungcna bam tuang. William Carey rui na Calcutta khou guang pi ganv khou society khou kalaimei mpeyna pat e. Kaganv thei e thei, kanow ta ni mei raw zutlou de twna namkai tuang sati tuang practice guay hei mei nuhmei twna thinglou. Printing press phungc guang the, Bible nam pat the, pau gagaymei tii pat the. Kandih tuang lulungc khou society khou tii kalai mak nuhmei twna university gay gaymei lingthaulou lana bam the. Katuang rey liangmei tuang church, Carey Baptist Church hei red light area khou kapumc zuanmei ding khou phuamling kasiamh thau ngammei pu hei William Carey na. Church akhat ta represent swna guang pi zaeng khou rui mi tuang society katuang surrounding kalai e tiki, aniu thu church akhat ta represent swna tat pi ganv khou, aniu hei kalaimei phaan khang kapaeng hang bammei tuang lungning guay tei aniu khou chulouna, aniu kakhou conflict guang. Sei hei mi tuang ministry ha, phuamling tuang ministry hei aniu thay than dat khang kage nai. Our Christian community is called to be a beacon of light and a source of transformation in the world, sharing the love of Christ with all. Sei hei mei tuang concept hei meic rammei nunc thu naina, huna taw hei taanv hei taguna bam e. Sei aniu rana aniu khan zauc khou ai church ni sharing swlou kan the. New Zealandmei kai nei, Kolkata khou Sonagachi ha, mei hei red light area, daihmei area tei kapumc zuanmei guay daban bam the. Assam khou rui na, kabam kabam khou rui na, zian thiamna phungc guang lana mei tuang Sonagachi khou guna zualou kan e tei pat dat ngam mak khe. Khoutei kaniw tuang maansei guay rui sianana bam the. Khou hei New Zealandmei kaina punei rui na, Ravguangc tuang gaychamv dincna kumna tatna bam khwan e, missionary swna khoutei guna dinc bam. Sonagachi khou gut lana fellowship launa, maansei tareinamei tei kaw kaduai lana, kapumc zuanmei pui guay tei gaychamv dinclou lana, khoutei duak puni duak pat ngam mak bammei guay tei, suai chu suaina Ravguangc tuang latkaeng rui penetrate swna lung tiilai pat khang karamna taanc guna bammei, phuamling ta represent swna bammei church guang pi zaeng khou rui na Sonagachi khou lunglaimei kapumc zuanmei nunc sa pa bam tu. Sei aniu tuang church nunc kum bam. Paona Bazar khou zut phut twna takeimei kang khou ticket zuan thiam lana meicpui nunc dingna bammei tei kapumc zuanmei pui nunc ticket zuan thiam lana, cinema ticket zuan thiam lana ding bammei. BOC khou gut pi kang khou drug kap lana kakhang khang saeng kuay khou kangumna bammei. Aniu guay mi nunc khang tikiu, mi tuang phuamling kaguay changes phungc guang khang aniu karam bam tha. Church chumei bam kaning bammei khou hei, red light area dailiang dailiangmei church daeng khou bam bammei kum twna transform sw ngam makmei nunc sw bam tan cho twmei hei sei aniu guay zauc ta khang kage nai tu. Christian community building extends beyond the walls of the church. Mi tuang padeih khou hei gay hak bam the ki, mi tuang padeih paeng thang, mi tuang kaikhun padeih paeng thang, sei aniu tuang ministry hei pat khang kage nai. It involves reaching out to those in need, showing compassion to the marginalized, and being a source of hope and healing to the broken. Daihliangmei, Charyn charynmei taanv taanc guangmei aniu Christianmei nunc. Sei hei Hindumei tuang fanatic swna bammei nunc, humun zuang guang lana sei hei kauna bammei nunc, kaniw tuang panty khou heimei thaymei hei tabui thangc rui guang bo, Christian tuang college le university nunc khou rui pak pat. Sei aniu mi kumhmei nunc ta phaengzau lana, mi tuang gaymei kaguay aniu tuang society ti kalai mak nuhmei ta gut khang kage nai. Graham Staines kai nai ti kumhmei cho, makai phaan nau bammei nunc khang, kaniw pum kat pat lana tingkum sui bu kat pat lana taanv taanv bammei e. Mei rav luai kan de ki thu, Ravguangc zauzian paan khou rui na changes tu peyna tii patlou e na. Sei hei aniu mi tuang changes tei phungc guang ngammei tuang church sw di cho twmei sei aniu zauc kage nai. Galatia 6 tuang 10 khou, kariang kaimei khou, hei zaeng rui aniu khang kadaw chamei ariupui kathuic, aniu meic kathuicna khou nkunna lwmmei kaikhunmei nchamh pang khou gay taanv talou khou, khou hei point kanei ti. Number one khou, Christian ramh makmei guay khang gaychamvmei aniu taanv khang kage nai, kadaw chamei phang pi ganv khou. Kaneimei khou, kadai swna Christianmei kaguay, Jisu khou lwmloumei phuamlingmei na kaguay khang gay taanv hei talou khou. Mi tuang quotation na hei, ai quote swlouna luaimei sw ni the, mi hei Deputy Secretary General, Kerala Catholic Bishops Council tuang Father pu khat rui na, Father Jacob G Palakapilly ta ni. Meipu rui na saloumei tuang latkaeng tei ai quote sw da tuang e. Even if they try to silence us, even if they kill so many of us, we won't give up. We won't give up doing the good work we are doing for society because we love this country. Mipu rui mi tuang quotation tiimei hei, akumh bi ganv khou tii tuang cho tu thei, Prime Minister Modi rui na Christian tuang church khou guang lana, kaniw tuang amuh kaguay rui guang lana Modi ta ariulouna, kalum chamh lana tat dat kamei tang, mi hei political mileage laa khang karam bammei tuang visit kum e twna, mipu ti ha kaw dat lana pary ramei kang khou mipu rui katuang interview khou sa kamei tuang lat e. Kakhang political mileage bam nuh e ki, aniu khang thu political mileage khang sw tuang ram e. Kalangmei rui saloumei hei, aniu ta lat sa mak khang, Christian swmei guay ta kamuang karak bam nuh de, aniu ta swluai bam nuh de. Kummei ki, gay taanv taanvmei khou thu aniu khat chan thaeng ni tuang ram e. Kalam thu mi tuang kandih ta aniu zian e. India twna kawmei kandih ta aniu zian e. Sei hei, aniu guay ti ha, zianna lung khang, Khrista ta represent chana lung khang, phuamling kasiamh thauloumei khou hei, aniu phuamling naimei khou rui, aniu tuang kheiliak kalai bam dai, aniu tuang society kalai bam dai twmei hei, sei aniu kakhan kei dat khang kage nai the. Kumna gualihmei tuang panty khou, meic guayna lung khang sw kho twna, Ravguangc tuang latkaeng khou rui katiulouna, striving for transformation, gualih khang karam kho tw bammei khou tei, meic guayna gut kho twna kariakloumei tuang the. Siam gayna laatowmei sw tho. Amen.